Kamera teka no hambai. Kamera file file di video file file. Oke. Muta-muti. Leleng bekha. Leng mahai kicha. Ni namo. Leng kono hai kono. Khatai kotor hebla ni namo. Kiboi tongo. Tabu, kiboi tongo. Takuk. Sorkani nogo. Kaitoni. Komo pinna bagoy. Masuna hambai. Oro faide nuk faika kami kesaro kami himpan belin forest area bolong mang hasuk obong khable brifang or kaisa mundir tong hongkai sini chonghor khlaioi thangjak bisik nui oro hongkai bono kisa koksunga nung bahaya sagradi nomor bising ni tongai tangjak ba balai ka hambai chung antor 2 bosor haino hai tongai tangjak anbagoro chung nuk makha burifang tongo te obai ke mahadev nok obong ke age oroni borok obono oro kubang ma borok pun rok tok rok pharok rok amai ke borok tanoi aro khulum nai mani jaga o balai kesam aprai tau 100 bosor rok abai ni tongjak oro yang na hardin balai ke kesam borok ta khana obono khulumui tongnai kho bakse christian ja hai pano best lighting ja ke norok nugui mannai oro prai mundir kesam abo ke mahadev mundir tak borok pharok rok nugnai pharok rok phyokjak abo puja khlai rogo pharok phyok mani tak bo norok nai mannai hamba gajeng tai tur khenai thanglai her na phaimang ro no khungsa nuk phaika obsi to bolong Rajesh nung abo sinijak deh, inang ni warung na. Sinijak, Christian kesam, tongmani hai pano bo best light injak. Acha, tabu. Bijit kanan baga pusung khalai tong tabu. Aw. Kok khalai nai kisa boy malai khit. Ab dendum bokhro be. Yaw paitha dendu. Patu be robe ngai. Patu upo. Patu ta. Obo, belai no. Bolong. Fresh. Hasuk Kargil sokpai kya? Sung tabu. Nai de Kargil. Bukan kisah darah, hasuk Kargil. Hasuk Kargil. Kargil sokoi jak tabu. Kuhina hasuk. Bolong kuchuga. Takor bukurok. Hasuk manla bo. Baksa agli tong nero kasi sini semang lamar experience rok. Mungkin lamar tu gimana tong lejak. Tola bahai no. No khungsan hukuro. Yang nahardi. Belai no. Hasuk belai kena apa? Kami tong layo tabo, lam hinda yo. Abo, hang, oi, belai no rimi. Haro, kaitan kokno, borong ni thaniwo. Sana famani. Ama kakak ya saya mau lihat. Video camera on. Belai kena lama boro, bauti lama. Orang ni situ inung kenapa? Poi dah paham ni. Juta mada kali paham apa? Awak tak mulai siapa? Aw, Kristen man ya golo hai na hai. Usloi thamai ka sini kumajak mera rok ni nogo hai na hai chung. Visit khanya phayo norna kisa views nugan nai dewa bela na hasuk bolong
Yaksi yagra na hana ke bebag no bolong mangse. Aborok. Belai no hasuk rok mang. Ani. Oron hok tongo fiaba. Lama no syukuri oro. Tuisarok bas pema phayo kheto abo beban current tongo borno sungmani hati waisa phake waisa phayam ti current ni mobile na problem oro kai ikam ti kema phailayo ikamadi kami ni serok musa bufang kalai tonglayo abelai kino rik soron hari hakak laijak dan harwa kaklai kalau payah belai kirim singsa belai no green mang bebak jaga hasuk chung jen kungo payah nainani bagai baksan kungo borok kurui chung haino nokma riwir habui nai phailayo ke ioro khaisung sokpai kha finally sungoro mafang botong oro hai sibu sini ya puila pemani kai di mau hab lain